Seguimos con más palabras en guaraní. Vemos que todas las palabras comienzan con las dos primeras letras, A, I. Todas las palabras A, I, A y la I. Entonces empezamos. 1, aime, estar. 2, aipichãi, pellizcar. Número 3, aikotevẽ, necesitar. Número 4, aipytyvõ, ayudar. Aipytyvõ. 5, ainupã, golpear, pegar. Número 6, aikytĩ, aikytĩ, cortar. Ahora vamos a ver de estas palabras unas bonitas oraciones. Número 1. Aime che año. Aime che año. Estoy solo. Número 2. Che aipichãi che sýpe. Che aipichãi che sýpe. Yo le pellizco a mi mamá. Número 3. Che aikotevẽ nderehe. Che aikotevẽ nderehe. Yo necesito por vos. Número 4. Che aipytyvõ nde sýpe. Che aipytyvõ nde sýpe. Yo le ayudo a tu mamá. Número 5. Che ru oinupã pe kurépe. Che ru oinupã pe kurépe. Mi papá le pegó al chancho. Número 6. Che aikytĩ peteĩ so'o. Número 6. Che aikytĩ peteĩ so'o. Yo corté una carne. Gra aguyje. Gracias.